la Karbi Rong Asar atum ningkan isi, ningkan sek ameipi kedoji aphan isi reception committee nelitum dak chenglo, neli a-president lo, reception committee a-president lo. Amatsi non abangke media korte atum aphan kehang nangkok alamthe abangke isi hini atarik met kongchun abang ipo, komsong thaksi tarik 29 si kethik, sitame labangso atarik abang bang aphrang pen laso auditorium hall, Rengmohom auditorium hall, laso along abangke hangtang dokok, amatsi nelitum abangke der dun chetlo, lasi Karbi Anglong, nihang nihang Karbi Anglong atum aphan ta kapachini alamthe pu helo, laso meeting pu kedo thuji aphan, ba kachingvai kedo thuji aphan abangke April tarik 1 pen 2, 2025 bangso arni si thik pon thudetlo. Lasi halabangso arni ilitum nihang nihang arong asar atum kachetongpetji aphansi ilitum media pen pachini thulo. Athema halaso meeting kachetongpet nangji pu alamthe abangke ilitum aphan, ilitum kachinghon nai Doctor Tuliram sir akehai ta ilitum aphan longle phelang mate bisar kidar arpu abang ipek ponlo, lapen kosonma ilitum keklem ponji kedam ponji kadokave akam alam karjudun thuji mate kachini thuji aphan ilitum arjudun nangkokji, lapen ke ilitum rong asar atum an, ba asar korte atum an kachetongdun pen karjudunpetji aphan chetongpet nangji kosonsi pini media ahoi pen ta nangtum rat atum aphan mate sar atum aphan pachinilo. Kardom. Neli abangke la Karbi Rong Asar Amei Hamren along ningkan sek ameipi kebi along neli abang treasurer lo, lasi alangtum pu kongchun abang pen pu meiphu keningje asonthotsi ilitum abang dak ado peli tongte amatsi la Rengmohom Auditorium Hall along abangke hala Presbyterian lapen DC atumsi la 27, 28, 29, 30 an abang alanglitumsi cheraidetlo. Amatsi puthot ilitum chingvai thu abangke la non kevangji April mate Jangmi achiklo tarik niphai 1 lapen niphai 2 arnisi puthot Karbi Rong Asar Amei ningkan sek ameipi abangke pathik pon thulo. Lasi laso amei along kadokave asar korte mate rong asar, Karbi Rong Asar Amei along cherap rapet akorte, asar korte atum asitame kadokave ta chetongpet pen alir alam pen kapachunji aphansi kadokave rong asar atum aphan ta chiningrilo. Yang neli Karbi Rong Asar Amei Central Committee ningkan sek ameipi Tirikam Amei kongchun abang. Lasi neli pini non media akorte atum aphan alangtum kevang apot chorolo, kardom, lapen pini Karbi Anglong aton pen la kedo atum, kedo an arat aphan neli ahin pen kardom pilo, kardom. Lasi neli kenangsot keningje alam abang lason helo. Nelitum Karbi Rong Asar Amei Central Committee ningkan sek ameipi Hamren Rengbonghom Auditorium Hall alongsi kevangji 27, 28, 29 nini apharman kethik do. Tebon sitame nelitum aphrang jong PMS lapen ke DC atum ka-booking paphrang det ajoine nelitum abang der dun chetlo. Lasi kevangji tarik 1, tarik 2 April 2025. Tarik 1 abangke reception, tarik 2 ke open session. Lasi apor arni pathik thudetlo. Lasi Karbi Anglong kedo-an Karbi Rong Asar atum sitame tarik 1, tarik 2 la nini angbong kevang pen itum kenangsot Karbi Rong Asar atum akemang lapen kachingki kachethan nangji amo do, lahei alamthe aputhak kachingki chingvai nangji aphan kevangpetji aphansi pachinilo. Athe ilitum Karbi Rong Asar atum aphansi longle phelang, bisar kidal, nem rakom, lahei alamthe aputhak sitame ilitum aphansi CM sir pen ahin pen sitame apui pilo, lasi ilitum kopi koson keklem kedamji lahei labangso aningkan sek ameipi along ilitum kachingki chingvai kapatep ponji ason do, laso apotsi ke-ongdung itum la Karbi Rong Asar atum anke kevangpetji aphansi pachinilo lapen choningrilo. Kardom.